et sel aastal on see nüüd sellest kinni, et see keskkond meil selline on, nagu ta praegult on majanduses, aga et on rohkem neid lugusid ja on rohkem inimestes seda tahtmist esile tuua. Ja mitmed lood ise endas on kannud seda sõnumit, et juba läbi aasta on meeles hoitud, et Eesti muhkus on tulekul ja et kindlasti need lood, mis selle aasta jooksul siis on toimunud, et nad saaks esitatud ja need inimesed tunnustatud, et sellist tahtmist head teha on inimestes rohkem. Tublisid inimesi tunnustab Elion.